Yes, bakunzi ba PITV turabaramukije cyane. Turi ngaha mu Kibenga mu gisagara ca Bujumbura, mumaze iminsi muronka amakuru aca ku mbuga ngurukana bumenyi avuga yuko ikiyaga Tanganyika camaze gutera amwe mu makaritiye y'igisagara ca Bujumbura ndetse no mu ntara ya Rumonge. Rero nkuko muvyibonera rero aha niho turi mu Kibenga. Urabona yuko amazi yamaze kuba menshi aho yamaze gutera mu mazu y'abantu, murabona yuko bigoye. Turi mu modoka tugerageza kuja imbere, ariko urabona ko ibintu bitoroshe cyane. Umuntu ashobora kwibaza ati mbega abantu baba muri ano mazu bagira gute, bataha gute, abasohoka basohoka baciye hehe? Murabona yuko bitoroshe cyane. Rero mukanya turabandanya tubereka ukuntu ibintu byifashe neza na neza hano mu gisagara ca Bujumbura. Rero turiko turagenda, murabona yuko turi mu modoka, ariko ibintu ntabwo byoroshe nkuko mubibona. Turiko turaca mu amazi atari make. Urabona kandi yuko n'amazi yanaduteye mu modoka make nyamaze kwinjira, bisigura yuko ibintu bitoroshe cyane. Urabona yuko hari n'umuntu ariko araza agerageza kuyacamwo, si ibintu byoroshe. Murabona amazu mu Kibenga, murabona yuko amazi bitoroshe, kandi duhuye n'umwe aba muri hano muri kano karere. Kumbure reka tumubaze atubwire ukuntu byifashe. N'amahoro. Deus, turi ngaha mu Kibenga, turabona yuko amazi yatangiriye abateye. Kumbure wo tubwira aya mazi yatanguye kuza ngaha ryari? Yatanguye kuza mu ndwi iheze. Amazi kuza mu ndwi iheze yaje aturutse he? Yaje aturutse hariya kwibaraba. Kwibarabara. Hari nko mwijoro, hari ku murango cyane. Hari ku murango. Mubonye rero amazi abateye, mwebwe mwabyifashe mu gute muri uwo mwanya, mwabyifashe mu gute? Twebwe ubwa mbere na mbere, twebwe ngaho mu nzu ngaho onye twaradukoropa nk'iyo amazi nyene yateye nyene atari cyane, hanyuma tukavomesha na motopompe. Hama motopompe twabonye yuko irengerwa n'igitora ari icy'ubusa. Urabona hariya anya twaratwitereka hariya anya hari ubugunira. Hama naho hariya anya hari ubugunira niho twaratwitereka. Hanyuma tubonye amazi ari umurengera, motopompe twaciye tureka kubera yaca agenda azana kuri yaciye amena hajyanye hari ubugunira. Hanyuma racashwara no mu nzu turarekerana. None wowe uba ngaha rero, abantu baba ngaha barinjira baracahaba? Nitwe twenyene nk'uwo onye yimukiye hajya haruguru. Nk'amazu yose tubonamo nta bantu bayabamo? Nta bantu bayabamo, nitwe nyene tuyabamo, twebwe nyene twebwe abakozi nyene. None mubona bizoherera ibi Imana ingira sinzi ibikoze mugabo kugira amazi azosubire kuva ngaha badakoze amabarabara, cabure bataravye ngo bakanariza hariya muri Tanganyika hariya hepfo hariya kuri Paradise. Aya kweri urabona ko n'uwo ngo uwo onye ko yagerageje gupakira mugabe biba by'ubusa aho ngaho kuri izo nzu zinaho hariya naho hariya yarazibiye kugira amazi ntatere ngaha muri iyi nzu. Wakimwe gusa amazi keshi na keshi aho ngaho yarazananye kuri ku rupango ubwo yarazananye. Mwebwe mwahagumye ntabwo bamufise? Ashaka wogira hano aje kurondera ubuzima, uremera nyene ngaha ugapamba na nyene. Tugushimire cyane Deus. Nuko rero bakunzi ba PITV, uyu numwe mu basanzwe bakora ngaha bahaba. Mwamaze kumva yuko aba muri zino nzu bamaze guta baromoka, nta numwe akihaba, kandi n'amazi yashoboye kwinjira aratera aramena impangu inyuma arashika no indani mu nzu. Murabona yuko atari ibintu byoroshe. Natwe turi ngaha mu modoka tugerageza gusubira inyuma, ntivyoroshe cyane. Amazi ariyo nivyo kabisa ariyo. Reka rero turabandanya tunabereka n'ahandi mu tundi duce ukuntu ibintu byifashe. Murabona yuko ano mazi yatanganyika ariko aratera yegera yongera yisubiza ibibanza vyayo. Nuko rero bakunzi bacu twamaze kwibabwira, twavuye mu karere kamwe, mwabonye ukuntu bimeze. Aha naho tugeze mu Kinindo West, ni kuvuga mu Kinindo
c'uburengero rero naho nyina amazi yarashoboye kuhatera ibintu ntabwo byifashe neza urabona yuko n'abantu mu kwinjira mu mpangu bigorana mu gusohoka biragorana amazi yarashoboye kuva mu kiyaga cya Tanganyika arasakara aha muri kano karere ibi ntabwo byoroshe rero naho nyine twaronse umuntu turi kumwe reka ndamuramutse kugira ngo atubwire byinshi ukuntu bimeze n'amahoro yego amazina yanyu nitwa Ezekiel Ndikumana. Ezekiel Ndikumana turi ngaha mu Kinindo West niho tugusanze turabona amazi ya Tanganyika yarabateye bo tubwira muri make amazi yatangwe gushika ryari byari byifashe gute Amazi mu kudutera heze imyaka 2 aduteye mugabo uyu mwaka yinziye n'urugero rurenze igihe umwaka wa mbere abatera hoho byari bimeze gute mwarasohoka mwarinjira nta kibazo mwarasohoka tukongera tukinzira none ico gihe amazi mwayakuraho gute yagiye buke niyo nyene yikuraho niyo yitwaye uyu munsi naho ikibazo kirihe uyu munsi ikibazo nubu ko yinziye muri myaka 2 heze nubu niko yinziye yinze mbere kwanza hakiri kare none abantu barasohoka barinjira barimutse bimeze gute bamwe ariko barasohoka bayatinya abana nabo batimbiyeho bariko baratekera ibyabo baraba ukuntu hoza gusaba indaro hanze none nk'abo bagenda wumva baja he baza gusaba indaro hanze usanzwe rero uba ngaha zemba ngaha wowe kuki wahagumye ntabwo bufise ubwo banda bufise ntona konsa hejuru mu kugira ngo nze mu rupangu nsa mu rundi rupangu akorokera hasi none wiyumvira yuko kino kibazo kizorangizwa niki ikibazo no kuraba ukuntu leta yogira igakora amabarabara bakina imifurege kugira ngo baronke amazi ukuntu amazi asora gusohoka asikabitanganika yego turagushimiye yego Kinindo rero murabona aho tugeze inzu murabona yuko yatwawe n'amazi byukuri amazi yarashoboye gutera arinjira murabona yuko bitoroshe kandi namazu yubatswe ku nkengera neza na neza y'ikiyaga Tanganyika murakibona yuko cyamaze kuzura kikarenga amazi akarenga akinjira mu mpangu agatera ibice bitandukanye aho bamwe bibagura no kwinjira mu mpangu zabo kandi benshi baramaze gutabaromoka nkuko twagiye turabibona mu bindi bice twagiye turabereka mubona yuko bitoroshe cyane rero uko niko ibintu byifashe hano nyine mu Kinindo hafi y'isoko mu gice kigira kabiri rero bakunzi ba PITV aha niho twashoboye gushika mu gisagara ca Bujumbura mwabibonye ukuntu ikiyaga ca Tanganyika cyashoboye gutera amazu yegereye ku nkengero z'ico kiyaga hano mu gisagara ca Bujumbura aho ibikorwa bisa nkaho byahagaze muri ayo mazu bamwe barataye izabo baromoka kandi ntibazi igihe amazi azoshobora kugabanuka ibyo rero biruko mu gihe hari haciye igihe gito umushakashatsi akaba n'umwigisha muri kaminuza y'u Burundi mu by'ibidukikije Bernard Sindayihebura aho yavugiye kuri radio y'Abongereza yuko mu kwezi kwa gatanu bivuye ku bushakashatsi bwiwe amazi yatanganyika azoshobora gutera akisubiza ibibanza mu kiringo kidasanzwe kandi ku rugezo runini rutigeze rubaho kuva mu myaka ya kera rero uko niko bimeze turi muri ntwarante bitangwe kumeruka mbega umuntu ashaka kwibaza ati mu kwezi kwa Rusama hoho ibintu bizo bimeze gute abantu bagiye bubaka amazu ku nkengera ikiyaga Tanganyika benshi baragiye barasemerera bavuga yuko nyabo nabo bantu batokubaka kubera yuko bishobora kuzobateza ikibazo rero twatanguye kukibona umwe mu gwaruka rw'ibidukikije arongoye umugwi canke ishirahamwe rya Wise Green azwi ku izina rya Pierre Chanel Kazungu niwe yatubwiye yuko ibintu bigoye cyane aravuga ati ngo ibiyaga cyo kimwe n'inzuzi amashamba ibikoko ngo nta munsi na rimwe bizokwigera bibangamira umuntu uko rero niko ibintu bimeze twibuke yuko ikiyaga ari cy'iwacu isi ari iy'iwacu tuyibungabunge tuyiteze imbere wari umwihwezo w'umumenyesha makuru wanyu mukunda Moses Angelo canke Moise Ndayiragije